Amatayara avuthayo, inkunkuma ethe saa namanzi ankcenkceza kwizitalato zedolophu yaseQonce ziphazamise ukuhamba kwabantu kule dolophu. Abahlali bathi kunzima nokuphefumla ngumsi obangelwa kukutsha kwamatayara. Abasebenzi abasebenza kumashishini akufutshane nalapho bekutshiswa khona ngabasebenzi bakamasipala bathi bachaphazelekile. Kumdaka siphefumla into engekhoyo, kubi nje kunje. Akekho umuntu ozawukwazi utya endaweni kunje, yayibo akho manzi opheka, sawude kuvalwe ke ngoku. Imigquba emininzi apha emsebenzini kumdaka apha phantsi, and then abantu xa bengena apha emsebenzini xa bengenayo abantu bafika badikisa apha eshop kumdaka, kuyanuka apha etawuni. Singabanye sine-short like ivumba liyasirhaxa singabanye abantu. Kumdaka apha sithanda because sibhale shop, shop izawuvala, sawutya ntoni xa kuvalwe shop. La malangatya omlilo nobu bumdaka ziziphumo zenyathelo lamalungu ombutho wabasebenzi bomasipala eSAMU ababonisa umsindo wabo ngakumasipala ombaxa iBuffalo City. La malungu athatha isigqibo sokubeka phantsi izixhobo zokusebenza ze baphazamise iinkonzo eQonce naseMonti. Umhlali kulo masipala uxolelwa Rhalijiji utyhola ngelithi abaqhankqalazi bonakalise iimpompo bashiya kugxagxaza amanzi. Ubongoza umasipala ukuba asombulule le ngxaki. Sisengxakini thina ngoku. Ibhili lena izawuphinda imele kwamna. Izawufuneka ibhatalwe ndim yamanzi. Kwamasipala sisizelwa. Xa ibhili yakho yamanzi siyavalelwa, sivalelwe umbane. Sinika umbane omncinci because of ibhili yamanzi. But kwenzeka le nto ngoku. Mabalungiselele abantu bakuthi. Mabalungiselele abantu bakuthi, ayikho le nto yenzekayo ngoku. Because ngoku sithatha ingathi kulwa nathi, kulwa thina ngoku. Kanti akuliwa thina. Kuliwa bona Oku kuza emva kokuba abasebenzi abaqhankqalazayo bengakhange bavumelane nomqeshi ngezinyanzeliso zabo zomhla wesi-8 kuTshazimpuzi eziquka ukupheliswa kokusetyenziswa kweenkonzo zeenkampani ezizimeleyo, ukuvalwa kwezithuba ze-EPWP nentlawulo yokusebenza ngexesha le-COVID-19. Umasipala ombaxa iBuffalo City ukhuphe imbalelwano ediza ukuba basahlola umonakalo kwaye bazaqhubeka besebenzisana nabo bonke abathatha inxaxheba ukuqinisekisa ukuba kufunyanwa isisombululo malunga nezikhalazo zabasebenzi bakhe abangaxolanga. Ukanti baphantse babe ngama-400 abasebenzi abathathe inxaxheba kolu qhankqalazo, yaye umasipala ukwathembise ukuba iinkonzo azizokuchaphazeleka. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK eQonce.